To aphrangsi Karbi Anglong News kelang arat do-an sitame Karbi Anglong News ahin pen nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi pini neli dak nangkahumri lake ladak kiba Ethnic Village pu along lo, ladak non Ethnic Resort khuli alo kimi lang, non hetjong along kangpupon, labangso along nanglitum aphan nangpaklang ponji aphansi neli bor-ipon non, ladak kecho aphan ta do lapen ajo kedo aphan sitame nanglitum aphan longji lapen Karbi atum kecho kemung kangthu sob anta long-eji pusi nangpachinidun, lasi non nanglitum aphan pachini aphansi neli alangli ladak kedo atum aphan sitame neli karjupon chengpo, lasi nanglitum nanglangdun-ik bom. To lasi neli non dak arlo an nanghumri alo jo, lapusi pu alangliphan sitame neli karjupon padopo, lasi ladak kopipi kecho ahormu si longji lapen kedo kethak aphan kopisi kelongji ma ba kejoi ke kopiji ma labangso aphuthak nanglitum aphan pachinipo, lasi neli pu alangliphan si non arjupo jo. To aphrangsi nangli men chethan-ik tha. Neli men Joysing Phangcho. Kalang di. Tangte nangli ladak kedo pen ladak kopipi ahormu longji labangso rat aphan pachini-ik tha. Non amat ke la jitu ilitum athengno neli karjap anung lake open restaurant le he. Kalang. Ladak abang ke dak ke Indian ta dolo, Chinese ta dolo. Kalang. Lapen punelo laso alongsi Assamese thali ta non itum chingvai bomlo, Assamese thali ta dopo. Kalang. Lapen anpar abang ke hala Karbi jitu pini kemung pini ni, kemung. Labang ke isi nit apor nangkok pusi laso option bikoklo. Je komatsi last nangchoji ma lalote netum 2 ghonta aphrang. Advance booking nang booking nangpo. Nang booking lo pulote lahei tame netum kadokave arrange tanglo, lahei chithik tanglo. Te ladak ajo kedo aboha lapuson aphan mesen avarsai do ma dak? Oh, do, non amat ke non room pho abang sapha bomlo, room throk ke non netum pi bomlo. Pi bomlo di. Tangte labangso kedo dak room nanglitum anam ke-en, ko-an pen dong ke-en kechenglo ne labang rat aphan pachini tha. Oh, non amat netum 6000 pen. 6000, 8000, lapen 15,000. Lasonsi a-room dak kaprek kaprek, lason kaprek VIP kaprek a-room do. Oh, VIP lo la pune 15,000 abang ke. Kalang di. La, la. Te nanglitum ladak all staff bang ko-an bang doji do? Non amat ke bang 21. Kalang di. Te la kakhuli tang penang an aningkan dolo ma ladak ante ha? La pining pune 31 pensi kekhuli lang, non hetjong lang. Non hetjong lang di. Non hetjong lang. Mane peningkan pensi kecheng dun lang. Kecheng lang, kecheng lang. Kalang, kalang di. Tangte lason non kedo la, non kedo tang an setame heloving ving pen lason kevang atum dolo ma? Dak nangkedo. Oh, dolo, mane pulo pute ningve ta do, room thom ke, lapen atuve abang pute avedet le. Kalang, kalang. Lasi kedamtang an abang ke ningve si do, ningve si ta continuous ateng la. Kalang di. Arnam. Tangte lapu la restaurant arlo an nangli nangpaklang pon. Oh, chok, chok, do dak. Open restaurant la hai. La, kadokave recharge sama dim lo, lapen ano tomar, pile thane lapu hi dolo, urine ke. Ta puni adim hai. La men nang puni tongsekot, tongsekot. Puni adim hai. So-arlo atum, so-arlo atum aphan. Lo ta. Room abang ta bang nangpaklang. Oh, paklangji. Ta di nangtum jongsi pune ta nangpaklang kai. Bah, room along male lang nangtum si nang, mane rat aphan paklang si nang. Lasi room an setame nelitum langlaplo lapen langmepik lapen kedo setame ladak thangnat akesung ave, ako mane me-o adim mane ingsamri lapen clean o, ladak lake helole pinlo, ladak nelitum Kaziranga Kohora pen ko-an kilometer bak doji la main road pen dak an, dak an ke ho? Main road pen dak ke one half. One, le rogi. Lan bak le jodi. Setame helo-e lo. Helo-e lo. Ladak la Karbi Anglong masi kapuri lo ke di la. Karbi Anglong. Lang di. Lasi ladak abang ke nanglitum setame heloving ving pen setame vang tame vang pen alangliphan dak contact number kipi doji, laso contact number nanglitum alongsi nanghumri-iklo pulote dak mesen pen dolongji lapen kecho amung setame nangtum mesen mesen longponji, lasi kecho amung setame Karbi atum kopima kemung kangthu kalangdang an setame longji, lasi pu alangli pen ethe thini ako nangpathan ponthu di nang. Ai, choro lo nanglitum nangkehumri apot. Lasi Ethnic Village lake okor kadokave arat ta chinilo, lasi jongjung alo soson pen ke isi kepangbar dam dak pada ke ilitum ethnic village pulote Kajir Ronghangpi aklam. Aklam, pusi hadak ta toktan lo. Toktan. Lasi dak ke kadokave a-Karbi jasemet pen abang ke la Kohora Kaziranga ahavar kedo bangphutin bangphutin ta isi ke dak ke jurito lo. Kalang. Lasi ladak pensi pirthe adang pulote dak Karbi Anglong Autonomous Council pen aphrang Karbi Anglong kedo akhei tin. Akhei tin. Akhei tin aphan ahem nangkimpilo. Lasi bangso ahem atengsi nelitum non Assamese pulote Assamese atum akedo kethak akecho kejun. Lasonji aphansi nelitum klembomlo. Ba Karbi ahem le do pute Karbi. Lapen Rengma Naga ahem le do pute Rengma Naga. Lasonji aphansi nelitum klembomlo. Lapen kadokave nelitum dak keklem kedam staff atum aphan sitame la 1 February pen lote nelitum kadokave Karbi a-dress angseji. Apindeng sumpon ta. Apindeng sumpon ta la kadokave uniform ta kevan tanglo. Kalang. Lasi mo aphi abang nelitum ethnic nasi bisi abang ke ladak ke ajur piji. Ajur piji. Mane nelitum bisi ke halapu nasi ardi piji. Kalang. Athe tourist atum ongdung nelitum chetonglo. Athema lason restaurant keme kecho keme kebang nata dopiklo. Setame kadokave mosola jokje lason ke-up kadokave lasonsi bisi non ke aning hang atum do. Lasi lapu nasi nelitum abang bisi ardi piponpo. Kalang. Lalo. Ante ladak nanglitum non dak keklembom ladak patirpipon ahemphu pu abang ke komat iklo ne labang than pachiniji ma nangli? La S K Das pu, kalang, mane GST mane officer lo, superintendent. Kalang di. Ala alanglisi dak ke non mat ke alanglisi ahemphu lo ke. Ahemphu lo, alanglisi Autonomous Council pen list endetlo. Kalang di. Ningkan ko-an apharman si ke en? Non amat ke la Sixth Schedule aron ateng lo, ningkan 15 lo, lasi mo aphi abang alangli ingdangponbom tahai po lake abang alam lo. Alam, mesen lo labang ke. Lasi nangliphan chetong choro parlo, lasi choro lo. Pu Karbi Anglong arat atum setame nangli pini than pachini lang ma je dak kevang kachiningriji aphan nangli pini pu than pachiniji ma? Oh, la ke chiningri ingtung lo, lasi ladak Karbi Anglong belek belek adim, kaprek kaprek adim setame ladak Kaziranga National Park nangkelang neli theklong-o. Kalang. Lasi kevangjilang an nanglitum unte ladak ethnic village nanghumri tha. Ladak nelitum ta kaprek kaprek adim kosonsi varsai kipi an nelitum ta piji. Jeep safari ta dak pen nelitum avarsai pido. Elephant ride ta nelitum ladak pen avarsai pido. Nanglitum nanghumri lote choklo. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat kethe keding atum anta neli nanglitum media hoi pen chophalo, nanglitum Kaziranga Sanctuary kelang vanglote ephong le ephong nelitum adim ta nanghumri tha. Lalo, lasi nanglitum vangvek tha lapen ladak nanghumrivek tha, adim lake nanglitum chiniji lake ethnic village pulo, non abang ke ethnic resort pusi amen irponlo di. Kalang. Lasi ladak ke nanglitum kecho ta longji lapen kedo ajo boha aphan setame longji, lasi nanglitum heloving pen setame ladak kendu nangkelang la Kaziranga vanglo pulote nanglitum dak ephong nangbor-ik tha, lasi pini la sington koklo. Kardom.